batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora zedde namaz así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli mor báiyain. Yar bade Rohingyar musibotor, Rohingyar sintar hóbor ire bazi ókkol. Dhaka Tribune News hoódde, Dhaka Tribune News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Beci lamba lekí ere, añí baicca gorí ere onora buzí faribán, zará Bamiz no buzó buzí faribán, onorare mozmun nan buzái dibolla Allar modot loi házir óiye mor báiyain. Dhaka Tribune News ottu headline or maze leké de, Butidong Yongchong hoóde, Butidongor Yongchong ottu Teknaf maze, Bangladecor Teknaf maze de asé Rohingya 36 zon. Tará aiccé, ítarare BGB ye dóriyore Borma maze arbar wafes fargarai dibolla buli ítarare kucíc gorer. Inore abar wafes Borma fargarai dibolla kucíc gorer BGB pulice, en hoór. Yar bade tarík óilde Januarir 5 tarík, 2025, aijjar tarík eriya Arkanor Butidongor Yongchong hoóde, Yongchong maze nemi, Yongchong nemi maze táke de ttu Bangladecor maze de asé, Bangladecor Teknaf hoóde yiánor maze noiya aigiyói de manúic. Noiya aiyér de Rohingya ókkol 36 zon. Ítarare Bangladecor nijazon pulice de asé, aijja Januarir 5 tarík, roibar din, duijja, ítarare de asé, dóri felaiyé Bangladecor BGB pulice. Dóriyore ítara dóri rakí bade hoódde ítarare Mongdo maze, mane Bormar Mongdo maze, Mongdo cóor maze abar wafes fargarai dibolla buli ítara hoódde yián zana giyé yián hoór. Rohingya inore abar ore Mongdo maze wafes, Borma maze fargarai dibolla BGB de asé, ítara de asé mocora gorer yián hoór. Dóijje de ere morot fuain 21 zon, maiya fuain fañs zon, gura fuain 10 zon, bekkúne total 36 zon. Ítarare aijja duijja masor buçot gorí, zaildar buçot gorí aiyér de, buzuri mas dóre de buçot gorí aiyér de, doriyattú de asé ítara, Cox's Bazar maze de asé, geri aiyér de, de asé ítarare, mane BGB pulice ítarare dóri felaiyé, Bangladecor BGB ítarare dóri raikké, ítara de asé Bormar maze, ítara bekkúnore Bormar maze de asé arbar foóñsai dibolla buli de asé BGB pulice de asé ítara mocora ókkol gorer hoór. Toi yar bade ere aró beci lamba lekí, añí eddu lamba no zar mor báiyain, ettu maincé de asé, zará dóijje, e Rohingya ókkole de asé, muzomani diyé de asé uwa, ítarattu fusár asár goijjé. Toi ítarare Mog bagi ókkole beci ódor baári zulum ókkol gorer. Mog bagi ókkole bóle ítarare endilla bábe tong gorédde, tuáñrattu hátiyar dóra foribó añárar fúañti. Toi no dóille de asé ítarare beci zai zulum ókkol gorer. Ar de asé ítara hoódde hondilla Mog bagi ókkolore, añárare muúntu di, añárare de asé dhál banai, hátiyar estemal goré fán, military loi de asé, añárare mane hátiyar banai, banai tará estemal goríbolla tará step loiyé de. Te añára zodi yiánore tará Mog bagi goríbolla mane inkar goille añárare beci zulum gorer, te añára in bordac gorí no fari, aái zar goi de. Te ere Mogor, Mog bagi ókkolor zulum háiyore morattí aró añára de asé, mori gile zaiyum bái, en hoiyore de asé, añára Bangladecor maze zan bacaibálla buli endilla aiccí de, endilla, endilla hoór. Ói tará bút ziyán uggwá accíl, bút buli yián bóle injil hóraf ói giyé goi. Injil hóraf ói zaiyore de asé, e masor bút ola híine de asé tará loiyore, e Bangladecor BGB re gosai diyé de uwa, en hoór. Te aró doriyar maze bácor de asé, en hoór uwa. Toi yián óiye de Dhaka Tribune News or ekkán news. Mor báiyain, toi Rohingya ziín de asé Mog bagi ókkole zulum gorer. Yar age military zulum goijjíl de, yáttun aró beci tokriban ehón. Añára no dekír, net nai. Military net bon gorí diyé, Mog bagi kobza gorí bade Mog bagi aró ekkana ekkana kol wagaira gorí bade híin udo bon gorí felaiyé. Kiyólla Mog bagittú era zade Rohingya inore sák gorí fura felaiyé. Te Mog bagi zibá step loiyé, decór bútore asé de ítarare bola zuri dóri ore asé de ítarare muúntu dibo, ítarare dhál banaibo, mane ítarare hátiyar estemal gorí, fán estemal gorí, military loi de asé ítarare fúrai felaibo. Maijjé hone, military maijjé de en hoibálla. Yar age deikkó, Rohingya ókkolore bon gorí loi zaigói de asé, ítara bon gorí raikké de Mog bagi ókkole, endilla giyan maijjé de asé, ziyól hána bon gorí raikké, ére bóttu de asé, military bom maijjé buli hoiyóre Mog bagi ókkole bom mari ar hodún Rohingyar fuain mari felaiyé. Military guli di fuain. Military maijjé Rohingyar fuain ine bola zuri golai diye. Híinore dóri bon raikké de, ére asé military bombari gorér, bombari goijjé zagat, Rohingyare híinore raikké ar zagat. Ó bombari goijjé de yíanor bahana diyóre de asé, Mog bagiye ei Rohingyar fuain híinore bom mariyóre mari felaiyé de. Duniyare fúnaite ki hoór? Hóde militari bombari goijjé dé, hóde Rohingyar fuainore bon gorí raikké dé, hóde fori mori giyói dé. Háleke militari bombari goijjé dé héçe no. Militari bombari goijjé oinno zagat. Toi ítarattú mari félaibolla Rohingyare erada óiyer ar, e fuain inore dase, ó wokto uba loi militari bombari gorédde, wokto thaim iba loi, ó fuain unore dase bombari gorí mari félai. Kessú ziyata asé, kessú ziyata asé de inore zogora di mari félai. Deikkó onora guli fire gorí. Te iín dase Mog bagi ókkolor dase plan, mor báiyain. Zara Mog bagire support gorór, onorattú ehón óile buzón maze aiyón sa. Ar onora añárar Rohingyar maa boinain de ki hoór, noiya noiya aiyér de ítara, ítara zubanottú fúno onora. Onora hoódde Mog bagi añárar bála goríbo, Mog bagi hók dibo, Mog bagi en goríbo, on goríbo hoódde. Noiya aiyér de manúic inottú fúno, hás gorí Bútidongor hárir manúic. Yar age uggúa Rohingya, hás gorí añárar Bútidongor Temincong elakar manúic óiye ki elan dil yar age, yíantu militari training ókkolore Mog bagiye kobza gorí baade dase, Temincong óite, Naikkandong óite, yíantu arekkán, ki nam hoó fara, Kepurudong, iín Rohingya ókkolore, Mog bagi ókkole dase, sai sai thíki thíki guli maijjé de pablik ókkolore. Hodún manúic mari félaiye. Rohingya tuggúa basi aiccé de íbaye hoiyé de yían clip onora fúinno de óibo. Hás gorí Bútidongor Temincong, Naikkandong, Kepurudong iínor hóbor. Tóile Bútidongor maze ziín zulum goijjé Mog bagi ókkole, iín duniyai no zane. Ar dekídde Rohingyar murubbi ziín Mog bagire support gore, tará yó zaniyóre no zane fán goríyore, hatta aijja foijjonto Mog bagir hemayotor maze lagi roiyé tará. Mog bagi ki gorér hítarattú zana táile yó nái fán goríyore, koumore suk bandiyóre dase fítna abbaró Rohingyare dase dukkót félai dibolla tará plan ókkol loiyé, Rohingyar murubbi ókkol de ítara, añí ítarare ar no hoiyúm. Ó Rohingyar pablik ókkol, ó Rohingya ókkol, zará Arkanor special Rohingya asó mor báiyain, zará Arkanor Rohingyar azadi só, mor báiyain, onorattú buzá foribó, Mog bagi hoódde íba Bormattú aró ducmon Rohingyalla buli. Mog hoóde hín ek nombor ducmon Rohingyar. Ze kessú goijjé, ze kessú goráiye, ze kessú mumikká Rohingyare zulum goríbo, iín bekkún goráibo de hone, goríbo de hone Moge. Hé Mogore añára imam mani no faijjum. Mog hínore añára said no faijjum. Mog, wokto ibá loi, ibá sunari wok. Buijjó né? Sunari wok. Golden time ibár maze añára chance faiyí de ibár maze. Añárattú jan diyóre, kún diyóre, zeddúr fari, añárar hók añárattú adai gorá foribó bazi ókkol. Añára honó Buddhist ókkolor said loi no faijjum. Ar Buddhist ókkolor said luwa foredde óile Rohingyar mamala ziyán genocide-or case soler. Duniyar dase dhoóñr dhoóñr cabinet court-or maze soler de onora dekór. Ítarar faisala zendilla gore, añára endilla mani di. Añárar mon mani, añárattú aijja Mog bagi loiyóre join ówa foredde, military zalom loiyóre join ówa foredde, hín zano, hín añárar mon mani ham, hín tayammum ham, hín dase logically ham no hín. Añára híndilla gorí no faijjum, añára uddúr gorí faijjum, añára ICC, ICJ court-or, United Nation-or faisalar entezaror maze táikkum, ar dhákottu Mog bagi ar de military ziín añáráre zulum gorer, ítarar loi añára zulumor mukabela goijjum. Añí eddur hoiyum bazi ókkol, ar tar baade yó ítarar e ganda plan, e cokkor ibár maze Mog bagire añára no aiccúm. Añárar murubbi ókkole zendilla hoibo hoógoi, zendilla goribo gorógoi, hín ítarar faidalla hoódde, ítarar faidalla goródde. Añára ekká zani faijjum, añárattú hók ar de hálalore buzíyore, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre añárattú ham gorí za foribó. Ek dhákottu añára Rohingyar genocide-or case soledde, ítarar faisalar entezaror maze añára táikkum. Ar ek dhákottu eçé bútore añáráre Mog bagi ar de Borma military zulum goredde hín, añára zulumor mukabela goijjum. Añárattú mukabela goríbolla tonzim ó asé, alhamdulillah. Age no táile yó hókkor jomat ítara dase añárar Arkanor zominor maze aijja foijjonto onora dekór ducmon ókkole fight goredde. Ítarar fáñti mili zeddúr fari añára zaré zendilla Allaye toufik diye hókkore adai gorí, ítarar loi lekthe gorí mili hókkore jomat loi añára ek dhákottu zalem ókkole zulum goredde hínor mukabela goijjum. Ar ek dhákottu ICC court, ICJ court, United Nation-or faisala ítara añára Rohingyar ki gorer yíanor entezar maze táikkum añára. Buijjó né mor báiyain? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókkor uore aibólla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.